Molweni kwakhona abalandeli be-xhosa predictors nani bathandi be-xhosa predictors. Sizakwazi ukuthi ke siye nasekhaya, singenapha ekhaya singalahli ikhaya ngoba ikhaya likhaya. Siyahamba kwi-DStv Premiership. I-DStv Premiership noko siyayazi mosiba noko i-Sundowns seyithathile, plus ke i-Sundowns inumber 1 ithathe already yona, so yona seyidlalela nje uba ngoku nje uba i-match fitness sigqithe kuyo siyeke yona. Then ke ngoku siyapha ku-number 2 no-number 3. U-number 2 no-number 3 siyaba babalekile ukuthi funeke baye kwi-CAF. U-number 2 uya kwi-Champions League, then u-number 3 uya kwi-Confederations, of which is ke ngoku u-number 2 no-number 3 based on i-performance ye-Pirates, ye-SuperSport ne-Chiefs. But ke mna ke ngokwe-predictions zam nangoku nakokucinga kwam, phofu ke nangokubona kwam nokubukela ibhola, ndingatsho ndithi u-number 2 uzawuthathwa yi-Pirates, ngoba ke i-Pirates ngoku i-tension yabo ukuthi bawina igame negame, bangaluzi, is either i-draw okanye win. And then u-number 3 obvious i-SuperSport. I-SuperSport into enzekayo, i-SuperSport yona nayo iyacapitalize amagoli wayo. So yona i-Chiefs into enzekayo ayikwazi ukora yona ingxaki, and then ayikori i-Chiefs njengoba ingakori njena iyalento uzishekela mva, ishekela mva kakhulu. So yona ke ndingatsho ndithi ndibalela ku-number 4, but ke uba kwenzekile ke ebholeni, ngoba kwibhola siyazi laguquka, ingaya phaa ku-number 3. Kodwa ke ujonga nje i-performance, abafuna ukora abafana, uwathazwane makenze sure uba abafana funeke bakorile. Hayi ke noko ndibulela kakhulu.